Terima kasih niki ring majeng semeton titiang sareng sami, mangdané prasida mundur akidik. Nggih, tunas titiang mangda prasida mundur akidik. Mangda trepti sesolahan duéné lain mangkin. Sané bucu kauh tunas titiang mangda mundur malih akidik. Nggih, pang prasida mamargi trepti ilen-ilen panyalonarangan wenginé mangkin. Inggih, suksma. Thank Thank you. Thank you. Om yang tadi. Sisia, antian garbita di karaman ira. Sayuwakti maneka prasama. Apabila anak rama kena sujati sira tuan luwih kaya. Apa? Ingkang para rentang prasama. Apan sira putrana marwata di kandang sétra. Lah, mangkelah enak maneka. Sayaga angabecati di kandang. Namakaning sira ibunda, mayasa kerti, angalaranaken maka yoga marwata di kandang. Menang sira ulun, awet maneka, maka kita namakaning angabecati di kandang. Abiapura apa heran mangke. Arep arep mantu karo. Bulanan gitu sih. Cocok aja judulnya. Tapi si hujan. Si hujan maksudnya gitu. Yes, yes, good, lungkung main, yes, good, hujan. Boleh jadi soto gitu. Orangnya gitu. Jam 2.15 menit. Setengah 2. Setengah 2. Jam 02.15 menit. Jam 3 di off. Jam 3 di off. Wih, itu bisa tuh. Wih, kita udah perbandingan 1 jam ya. Yo, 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 yo. Masuk areanya karena tahun ini oke. Berapa tuh megang sekarang? Keamanan Badung. Tadi Karangasem ya. Kabupaten itu 2 juta tuh, lumayan masuk. Masuk 6 juta kali ya. Badung orang 3 juta. Bulan cenik sih tengah ada nih. Bungut kan. Aja nggak orang. Bulan cenik ya tengah ada. Pes, pes. Pedalem, oh. Iya, Jo, Karangasem. Kelas kenan Bantrang. Oh. Cacat penampilannya. Iya, ya. Dia sudah tukang bendi. Aku nggak lihat apa ada. Oh, misalkan ditawar dah. Belakang udah kerja. Karena benar. Pas yang Pak Udin. Itu pengurangan poin aja. Pengurangan poin ya. Belum ada ulung. Tergantung dari juri ya. Ini tawaran orang kenceng terus. Lu udah lagi posisi. Kocak lu kan. Tapi pas di atas, kena emang gitu ya. Ada emang di atas. Coba dong main lampu. Terus itu ulang. Iya, coba sih kita sana. Enggak. Ada lah pasti ya. Ulang-ulangan tadi. Pernak-pernik sih, kayak alat. Terus dia kayak kesian sama Bantrang itu dipecah dibuka. Oh. Bantrang selepas. Oh. Pas mau kecos, ya. Yang Bantrang yang minta lepas. Ya, yang di Tabanan. Oh. Tahu gitu? Apa? Karangasem. Masa gini, Muri? Ya, mana dia? Kadit. Oh, gini, Muri, sewa? Nggak ada, dia beli. Aku jual, aku nggak mau sewa orang. Berapa ya sih? Harga pokok kan, oke. Biar harga ongkos nih. Oh, tadi ngajak mana? Di ini. Ini, ini. Putih Mori aja. Isi Kepujungan tuh, Ki. Oh. Plengkar, terjun di kampung, kampung Bumi itu ya, kan? Ini orang mana? Kampung Bumi itu Kepujungan tau, Pak Dira. Yang Dira. Yang Dira. Le, aku nggak masuk nih. Coba kamu gue tahu ini, Pak. Bayar 20.000 yang kecil. Masuk dalam gawat terjun, air terjun, kan? Ya, betul. Gustu. Gustu. Atau penari udah jampung-jampung gitu. Terasa itu penari ujian tuh dulu. Yang jamping-jamping tuh. Iya. Masa kan tidur yang Iya, sih. Orang tuh ngajarin tiga aktif nggak bisa. Tapi sih. Kalau di pasar, pasar, ya. Sing seru dong. Ya, tapi kan di panggung kan langsung wanita, anak-anak, langsung gitu kan? Wanita, anak-anak. Itu rasanya. Besok orang makan sini, besok barong lah. Sama barong kan? Di kampus. Diisi, makan sama barong kan? Itu pasal gini. Padahal ya sini, ajak kita juga seharian. Ini, dia lebih latihan ke meja seminggu. Si, ada ini, latihan di sini, di meja. Terus sampai ke jam. Orang ini paling lucu. Bawang tuh, Ci. Masuk di sana lu, kan? Ini. Iya, di motor tuh. Iya, kenal. Oh, iya, anak-anak. Sekarang ada pasarnya waktu itu. Ya, Pakpasan. Pakpasan, Pakpasan. Iya, tengah. Di jero tengah. Pakpasan. Gianyar, Bangkilang. Dalam sopir. Jalan. Tapi itu lucu kan dia kan mau gawe. Tadi sih ngeliat pajak, ini tidurnya. Eh, Bang, makan dulu. Bilang kan, ini nih, apa, tulisannya isi nggak gitu. Main si Gianyar itu konten Korea. Sensasi. Maunya ya. Tapi kurang seru. Tapi sing idang, sing kurang bangkit orang. Rio tak kayak tadi. Rio tak tadi. Apa namanya ini? Nah, dia kuliah kan Instagram, ini, belajar Gianyar. Kan ngepost. Wah, ini kan, gini kan, ngerekam video, rapot-rapot kan ya.